biasalah guys ya. Kemarin kan udah ngomong mau survive, mau mukbang bangkong ya. Gak tahu bangkong, gak tahu apa, pokoknya tonton terus ya keseruannya. Let's go. Awas guys ya, kaku terjatuh. Kelapa aman ya. Ya guys ya, lumayan sulit dengan Pak Adi Bacok ya. Ini Adi Bacok, namanya Adi Bacok ya guys. Mantap sekali. Nah, mungkin di sini aja ya guys ya tempatnya ya. Lumayan tuh. Ininya batunya agak datar. Jadi bisa buat masak-masak di sini, bakar-bakar ya guys ya. Lanjut terus guys. Kick. Oke, ya guys, ini sambil menghidupin apinya, kita sambil beresin buat apa itu persiapan ayamnya ya. Kita bumbuin, langsung kita bakar. Oke, lanjut terus ya guys ya. Oke guys, kita lanjut pembakaran, kita kecapin ya. Nih, kasih kecap agak banyak ya, biar bumbunya meresap. Nah, tuh guys ya. Kemarin dia rasa. Guys ya, ini udah mau matang banget ya, kita balik. Wow. Mantap ya. Udah guys, asap. Udah matang tuh guys ya, matang. Mantap. Kita cicipi ya dulu ya guys ya. Matang, nah guys, panas ya, mantap sekali, lezat dan bergizi guys. Kongsreng dulu ya guys ya. Dikit lagi tuh basah. Lagi bikin sambal ya buat ayam bakar, kita sambal kecap aja ya. Udah tahu sambal kecap bawang. Oke, tuh ininya ya, bawangnya kita kupas dulu guys. Enak banyak gini apa belum. Oke guys, kali ini kita madang apa guys? Madang ayam goreng sama apa guys? Sama nasi bersama apa guys? Sambal guys, sambal matang. Mantap
mantap guys tuh. Nah guys, ini buka aja teman. Ayamnya udah matang ya. Tuh. Guys. Pokoknya. Tuh, mantap sekali ya. Ayam betutu ya. Tuh. Guys, ya. Ayamnya udah matang. Kita langsung aja ditus-tus dulu. Mantap sekali guys. Langsung aja ya. Kita blowek madang ya. Mangan di sini yuk. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Cobain ya. Ada sambal. Mantap pisan guys. Blowek sangu. Mantap. Ada pisan guys ya. Pedas banget. Oke, mantap. Langsung. Coba pertama buat kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Nyengir. Mantap sekali guys. Dadanya ya. Gua suka paling banget itu dari ayam dadanya ya. Empuk banget ya. Matang ya kan. Lowak. Lanjut, matang. Halo guys, mungkin vlog hari ini gua tutup dulu ya, karena ini udah sore. Terus perjalanan gua pulang itu memerlukan waktu yang lumayan ya, karena lewat kebun ya, hutan tuh ya tuh ke pinggir-pinggirnya ya. Tuh coba dilihatin tuh. Ini disangka ini teh di tengah-tengah kota ya, kayak di PPJ gitu disangkanya ya. Ini tuh di hutan bener-bener guys ya. Hutan belantara ya guys, jarang orang kesini. Sebenarnya ini angker loh, cuman kita ya kalau datangnya baik-baik ke sini, gak niat ada jahat, insya Allah bakal ada apa-apa ya, amin. Yaudah segitu aja ya vlog hari ini. See you next time. Semoga kita berjumpa kembali lah di vlog selanjutnya ya. Gak tahu tentang apa tapi ya. Oke. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum.